Ring Kali Patok, teman Mangku. Sané mangkin durus ayabang bakti caru bunga, durus, saité. Sané mangkin durus tabuhin caru, caru ring ajeng riki. Durus lulusang kukulé, durus lulusang ngorang kukul. Eh, putar dumun, putar dumun. Malih pos-pos inggih linggih Ida Betara Ratu Mas, ledang mangda maayunan klub kauh. Malih pisan ida matur, majeng ring linggih sang rumaga suci. Ida Betara Ratu Mas, malih pos-pos maayunan klub kauh. Ida Betara Sri maayunan kaler kangin. Sampun, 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 sampun. Alon, alon, alon. Sami piranti utawi daksina linggih, tirta sami malinggih ring ajeng Rajapati. Kula dumadak ring linggih sang rumaga suci, mangda kalinggihan palinggih Ida Betara Ratu Mas, taler tirta mangda kalinggihan ring ajeng Rajapati. Selanjutnya ring puncak, kita mangda ngrading ring Taman Sri Wedari, riantukan pampang Ida Betara Sri kantun durung becik, ledang puncak mangda ngrading dumun. Nggih, Bang, ngamba wonten. Ngamba, ngamba wonten, jaga-jaga. Bandane apa, Nang? Ngamba wonten ring gedung. Penyangga bukan saking kelod. Lepas di sampune anu, kelihatan kerembenge. Tadi anu munggah siki. Saking kelod, ada itu munggah. Pinaka awak titiang matur, majeng ring Ratu sinareng sami, menawi wénten Ratu sesios ring krama adat Bebalang sané sampun prasida rauh malam mangkin. Taler pinasida ring gong sami rauh ring pempatan. Sapunika taler pinasida ring tegalan, ledang mangkin ngaturin krama. Sané ring sisi kelod mangda lintang ring Toko Nusa, sané baler ledang sinareng sami rauh ring pempatan. Banget tunas durusang titiang ring Ratu sami mangda prasida ledang nagingin pinunas kalih pinglungsur titiang. Inggih matur suksma. Tunas titiang majeng ring semeton peduluan adat Tegal. Sapunika taler ring semeton peduluan iriki, tunas durusang titiang ledang masandekan rauh ring utama mandala ring Pura Juweg Dalem Senapati. Malih pisan majeng ring Iratu semeton peduluan Banjar Adat Tegal, taler Iratu semeton peduluan. Kerabé buka, kerabé. Setios penyangga ampunang, ampunang sareng. Hei, hei. Menang nomor, menang, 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 menang. Melinggih sami, melinggih. ledang, ledang, sinareng sami mangda malinggih. Betara ayunan kelod, ya, Betara ayunan kelod. Wa kulun Sang Hyang Surya Candra Wulan Lintang berangkat. Apa aja coba ya kerja. Wa kulun Sang Hyang Ibu Pertiwi. Wa kulun Sang Hyang Ibu Pertiwi, ada Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ada uripe pantaran bumi. Dohin dumun, dohin, dohin, dohin. Kiri, kiri, mamargi, mamargi, mamargi. Ida Sang Hyang Ida Betara sami, durus mamargi ring Kabupaten Kangin. Durus kaler nyujur Pura kawasan Wonogiri, munggah Kangin. Durus punika nyujur Pura Kuda Manis ring perempatan Kauh, ring perempatan Pulung, ring saking kelod. Disampun ring perempatan Baler Kangin, nyujur ring Pura Puseh. Aturang titiang majeng linggih sang rumah Sugi, anut papahan ayah-ayahan, sané sampun aturang titiang sané tuni. Ledang mangkin sami mangda ka abongin. Durus Ida Betara Truna panjenengan kaki dumun. Durus mamargi sampun. Durus, durus, margi. Hyang Sri Semaya, Hyang Durga Murti. Asli metengan Hyang Sri Ayu Masan. Bangun! Anu anjanganku. Ya, kena anjanganku pada sama menabi yang kartu. Yangku. Baru butuh hujan. Butuh mencari. Ayo mencari. Wah. Ini siapa yang berjalan memargi, saya mangkin. Samangku, punang kaler samangku, jam bersida. Mawali malih pos mundur malih. Jam bersida yang kaler. Thank you.